Pardon, ini nilitum dak West Caribbean District Congress Committee ayo ben press mit thang hinan ko lam thela pulo tari thongkeba ni romara long isi ke hai jai kathar isi alam ki asopu thakang sa laso kang sa long nilitum lam ni tu nan ko la phelo je alangli hang karbiri chuk ke hang tang ateng pen chikloi jon apor pilo lasi buthop dam thulo lare cholo an hola dat niritung ka chini du nateng pulo te je imir hangan bong usi karbiri chu akhai sitame kabisar akhai jai ka thar phan kabisar pugan gari delo mane kechok che yang bong kachepakeng kechok che do ko apukasi kapakeng kachepakeng seroi gosong si pincong lang meulo la bangke ate kachi bisa wa tanke kachepakeng pugan isia difference de kasi recho ke hai la so step den mang chulo lo meulo an meeting aso si do cholo la pen chepakeng lo seta api ke hai jai ka thar alang ni ki puthua bangke la helo neli phana bangke job tena ku sor bang se ave ase ke chok che ta ave pusi puthu rong la bangke chok che lo la bang ning du ko athe in hang he te lang khai the la so sa ram this ta me do la se alang ni phan re chu mat hang se ba te alang ni phan pe ke nang se do ko ke chok che alang ni thang ka chi ku bir si alang ni chi realize si alang ni phan ka pakeng aten pensi plan ni ko seta noni puthu bang bele je alang ni la so join pen alang ni phan ka pakeng pen keng kidet si non alang ni puthu bang la helo je la do customary lo talo lapar ke 6 schedule asi alang ni bang ke 6 schedule tang nanji pen ke 6 schedule helo ilitum makhaya je the bong bolang si apin khat lo lang ke bida but hisa alang ni non ke thekulo te ko 6 schedule ka phanang no pen 6 schedule han outdoor kapa we pen ke mukiju pen ke alang ni jong si la so ten plan bom ko 6 schedule bang si phanang no ka khang pa be thang ko la so si thekulo rong lo he ilitum karbiaron ateng ko te karbiaron atang no ke ba customary lo along atengke je mithang khe hiam bangke ikul hiam ko bangke chor chepachor cheparu ke bongle lason sita non alang ni bang thik ase kalang lo bongoli pc alang ni wang mane sita adang li son khat bele khe ni pali pi bongoli pi okhomia pi ba kapne ke khe pen chepachor chepadon da du khoi ku se chepadon de la pilo klonge alang ni padu sitame hola ong aron hola tumong sia kur padu kile BP terang PC mo ju kulogan te hola di asang ho tumlong terang asang ho tumong si kur jon padu bo terang ki tunjong de tumong ni pisita okhomia pista ne pali pisita jata pisita hola son si tunjong de di kan no dalang di bangke bongoli tiwan mara ku kathar rusia ko betok la bang chok chelo la ke non ma ke UCC bang ke central government da wan belang sida alang li bang tu bang UCC ke wan erlo kusi tu la si UCC ke wan ke alang li si wan rong lo pulo te la son si wan man rong la si la lo pulo te customary lo deposit do customary lo ke do ke ilitum customary lo ke do ke asikchidu la so customary lo andar si do la si ilitum ke bang thai contract itu ke karbi kaiso sita kaikang thim itu ke choklin itang juba enem rokom angton den tum choklin lasi itu ke kaikang thim karbi ke lasi laso kaikang thim ben kaphalang no je phang jutan juba nem rokom ke jenglo customary lota babara khandi ke theglong alidas bang ke no ne athai jaga har sin man ke lasi lason bang ke itu laso ron lang no kewa na bangke ake hai ka thara sambu kan bangke tum bangke la anisi kangsai made anisi chepakeng angke
cok celang kusin dilihin dan mangke budan tung nitung west Karbino district congress yang kan tung lapen ke la soal bangke nitung ningduk lo lapen condemn la jitu alang lagi alam he putar bang condemn lo o komia bongali tumhan arjudamon hotman khang uniman kusigitu lasi bongali tum abang le itum kar judam nang lilo ba komane akhai phane itum kar judam nang lilo itum akhai koson se jepare nei ma itum pindeng sumpor itum riti niti itum nem rokom itum customer lilo ka pangtani ko phan bange bang akhai phan le kar judam nang lilo ke lasi itum mena si char japang po itum mena si je jingthi nang po itum thang mena si mane anso se pangchui phan bange itum mena si leadership kendum ta cheglo orang surong buat aku mas kami nang cerap nang citu dun bomlo nang cerap nang citu dun nang ko lasi la bangke ni ditum ningduk lo wes Karbino district congress committee ni bangke la pen la so putar bang konden lo la pen ko ni isi ka chuning kan tung mang la helo je karbi rong asar ame kara la pen ke karbi ang long rong asar ame la pen karbi rong asar ame han ake hai tung han je la so putar alang li jitu jayga thar kaning je puthar bangke nangli tung same othipen mane arona tengpen in chaptunji pa meji apransi nili hin pen mate nili tuma hin pen same puthot chunili patikri beklo la isi lamthe bang ko do thulo je holada jitu rong ara kalong la soka chepa keng melong same la APSLC a custom same durlo dunri pulang lo dunlo chok lo melo alang itu madi gas long seta hala daga bang jongsi recho tum pati hala habib atum pinpu tum kang sai jok che pute poho blok aji bangke laban ke bide nanji hathela ke party alam kali lake tum customary lo lapan ke itu man anem ro komalam pina lapan ke itu ma recho lapan itu ma pinpu itu habib pina lasilason lampar ko bangke badu sta meaning jije de nei athe bangke la ke ilitum customary lo la pe itu maron tang bangke kapangchu la pe ot thi patum bangke karbirecho pen kapangcheng lo romara la pe ke da lindok tum doji niji tum doji kathar tum doji la pen ke habe pinpu la pen zero extra me doji zero long sta ke theke din tum doji lasilason bong bangke lage lampar son simandelo lasilason bangke hola dak an bangke politikalize kuri de nanti labang sini li bangke chuning li padikrim lo alang itum same athe politics tabang ke lake dopo badu same jara dol da dopo jara vokas da dopo jara party da dopo same itum rong ara itum nem rokom thangka etek ku bangke chokchi deji asi itum da cool mind pen itum samjin pen itum matha pangjing pen kachi pachok ji phangsi nili alang itum phang same soda pen chuning li lo lalo